Hello viewers, once again, apuni sob ke moi laga channel ko welcome kura janai di ase. Aji tu hoile ene informal discussion hina kuribo regarding the president rule. Moikhan sob pra huni thakibo, ajikali Manipur te president rule tu hoile impose hoise juakali pra. Etu moikhan sob pra huni thakibo. To details te nakoile bi president rule tu ki ase ene moi ki jane etu viewers khan apna khan ke koi dibole aji laga video loi kena ahi ase. Manipur te nohoi na Nagaland te bi president rules tu hoile record hisab te char bar tu ahise. Char bar aha wala ke etia specially moikhan bi president rules tu ki ase iman tu experience nathakibo. Kile koile kitab te likha alag aro niju pra experience kura tu bishi alag thake. Aro even the longest president rule tu hoile Nagaland te thaka thakise. 1975 to 1977 tak. 2 years. Etu India la history te sabse longest president rule tu Nagaland te thakise. Aro 2008 te last thakise. 2008 te 3 months nimite thakise. Aro 1991, 1990s phale bi ekbar thakise, aro 1980s phale bi ekbar enaka thakise naki. To 1990s la tu moi olop bi, olop tu remember ase. Ek din bosti te army khan pra mati kena bosti manu sob ground te jama kuri dia. Moi etu yad ekta ase. Etu hoile enaka time te laga hobo. To etia moi laga baba ma khan pra bishi bhal pra janibo. President rule te tahan ke experience pa na. Army khan pra kinaka security tu tight kuri aro tahan ke ekta freedom nathaka nisna. Aro tahan ke bhal president rule ki ase etu bhal bi thakibo pare, bia bi thakibo pare. Aro moikhan laga suggestion bi kitiaba Nagaland te kunuba problem issue olaise koile toh president rule ahile bhal ase koi kena koa khan bi thake. Hoile bi exactly president rule ki ase moikhan bi kobo napare. Kile mane moikhan experience kura nai. 2008 te ahise, etu tu hoile just for 3 months nishina ahise naki. Ena koa pra moikhan etu president rule ki thakise etu bi moikhan jana nai. Aro 1990s la tu hoile bi ekta duita yad aha opor te etu laga kinaka hoise, etu laga practical nohole experiences tu iman nathakibo. Akhir koa nishina moi bi ekta incident hi bosti manu khan sob ekta ground te jama kuri kena din bhor etu thaka, ground te thaka etu yad ase, nohole dusra baki tu yad nai. Aro etu time te tu hoile hardly moikhan social media ajikali thura nishina eku nai. Ajikali tu hoile ekta hunile bi ki ase na koina moikhan Google search kuri kena moikhan puribo pare. To etu time te president rule tu ki ase? President rule koile tu moi laga bhabana hisab te bosti te student union bi president ase, aro dusra youth khan bi president ase, aro dusra NGOs khan bi president ase. To India laga president rule koile tu etu president tu bishi dangor thakibo na bhabana kuri thakise. Aro tai tu hoile niju jaga te ahi kena bohu nishina na. Enaka bhabana kuri thaka tu hoile bacha khan hua para bhabana kura. President rule ahabo koa time tu bhoi bi bhoi. Mane enaka nahile bi enaka huni thakise. President koile tu bhabana tu hoile manu ekdam dangor, sabse dangor wala. Aro tai niju khud hi Nagaland tu hobi, nohole niju jaga te ahi kena bohu naki koina bhabana kura ekta thakise de. To ajikali tu hoile moikhan social media thaka pra, aro ene Google te jai kena bi moikhan sob pra, mane khali president rule koa nohoi, alag alag term khan bi moikhan sob pra hikibole para ekta ase. To aji moi pra common hua tu hoile etia president rule tu hoile Manipur te impose kurise. Monday din te assembly tahan budget session bohi thakise Manipur la. To Sunday evening te moikhan sob pra huna chief minister resign hoise. Enaka resign kura nimite etu assembly session bi governor pra cancel kuri dise. To etia Manipur laga assembly hudu hoile totally tu dissolve hua nai, hoile bi etia tahan suspense te rakhi kena ase. Enaka hua pra etia president rule tu impose kurise. Minister of Home Affairs khan pra president ke ekta letter submit kurise etu laga opor te. Etia president pra etu thik ase koina tai accept kuri loise. To etia Manipur te president rule impose kuri kena sob tu lua nai hoile bi executive powers nohole dusra dusra administration powers tu hoile totally etia tu hoile central pra control kuribo, governor pra control kuribo. Head of the constitution tu governor hobo. Aru hoile bi executive, head of the executive tu hoile chief minister hobo niki? Hoile bi chief minister resign kura piche te kinaka hobole ase, moi bi etu tu iman details nai de. To etia Manipur te enaka hoa pra chief minister resign kuri jaise, aru assembly budget session bi lua nai, enaka hoa pra etia Manipur te president rule impose kuri kena ase, aru security bi etia toh tight hua huni pa ase. President rule koile toh army ke power dia ase koina hunise. Army khan etia toh sob control kuri jabo army khan pra. Army khan security bishi tight hoi jabo. Enaka hunise. Hoile bi kinaka hobo kobo napare. Mohan niju pra toh experience kuri sa nai, etu pra mohan najane na exactly president rule ki ase. Kile mane president rule hole kitab te likha niju experience kura toh alag thaki toh, hoi na nohoi? Enaka ekta ase, to Manipur te etia government toh ekdam critical juncture te ase. Manipur CM laga ekta audio tape leak hua bi, tai exact tu confirm hua nai, hoile bi tai laga kotha koa nishina. Etu laga kotha te ki koise ki, Meitei khan pra tu hoile Kukis khan logote fight kuribole arms khan loot kuribole paribo koi kena kotha koa. Etu audio tape ekta thakise. Etu laga opor te forensic department khan pra research, investigate kuri ase. To 93% hole Biren Singh ke mili koi kena koi ase. 100% tu hoi nai. Ki jane, etu laga phui nohole tai ke pressurize kura aro specially Monday din te assembly election te, no, assembly budget session te Congress khan pra no confident motion jabo koi kena threaten kura pra Chief Minister N Biren Singh tu tai etia ki kobo, resign hoise. Resign hua pra etia notun chief minister kun ahibole ase kobole napare. To notun chief minister kun ahabo etu arrange nokura tak to hoile etia Manipur government tu ekdam tuta tuti completely dissolve hua nai, enaka situation te bohi ase. Aro president rule tu hoile article 356 te ase, 356 na. To tate president rule hua time te enaka thakibo koina bishi ase. President ke totally power dia. To etu laga power te duita kisam ase. Ekta tu hoile ki laga hobi, legislature power hobi, executive power hobi, administration power hobi, pura central pra control kuribo. Aro etu head tu hoile governor hobo. Governor pra head kurina control kuribole ekta tarika ase. Aro ekta tu hoile executive lobo paribo na, nohole financial power lobo paribo, nohole ekta administration power lobo paribo, hoile bi legislature laga power bi naloi kena, khali legislature power tu suspense te rakhi kena, enaka kura president rule bi thake. To Manipur te etia president rule thaki ase de, koi kena viewers khan apna khan ke janai di ase. Aro Nagaland te bi moikhan experience kuri kena ahise. 2008 te tu hoile eman bi experience thaka nai, khali 3 months hi thakise. The shortest president rule in India, oh, Nagaland. Aro longest bi India, Nagaland te thakise, 1995, 1975 to 1977 tak. Aro 1980s te ekbar thakise, aro 1990s, 92 to 93 enaka time te enaka ekbar thakise. To viewers khan apna khan ke etia koa nisna Manipur te moi laga neighboring state te government tu ekdam tuta tuti hoi ja pra president rule ahise de koina aji laga video pra ene discussion nisna share kuri di ase. Aro etu laga more information thaki chule to comments ke likhi dibi morom pra na, moi pra explain kura time te, ene sharing kura time te na pongja bi thakibo to etu opor te apna khan add up kuribo mon hoile morom pra comment section te add kuribole request kura viewers khan apna khan ke janai di ase. Thank you everyone for watching my video.